saa sya vilingi wa maũvoo. Wakatatũ wa matukũ 26, mwai wa 6, mwakanĩ wa 2024, nĩ saa 3:30, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na maũvoo aa, o tondũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ, nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ William Ruto kũlea kwĩkĩa saii ya kũvĩtũkĩthya Finance Bill ya mwaka wa 2024, 2025. Gachagua kũmũtũla mũtĩ mũũngamĩi wa National Intelligence Service kumana na ĩkw'ũ na wasyo wa mĩatĩanĩo. Azimio kũtĩsya kũthi kotinĩ kũsikata silikalĩ nũndũ wa ũlikĩĩla amũika ala manaatĩanĩa. Na mũsyĩ wa Emmanuel Tata, ũla ũnatiwe nĩ thayũ, kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũtũmĩa vinya kũvalany'a amũika ala manaatĩanĩa. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na Sharon Ndinda nĩwe ũkũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩlĩlya ĩtina wa mwai na syumwa kauta sya ngusanĩsyo kũkonĩa kũvĩtũkĩthw'a na kũthũkũmĩthw'a kwa mũtalatala wa kĩnandũ 2024, yu President William Ruto nĩwesa kũthyũũa yĩsilya na omba ũtee mũtalatala ũũ w'onthe kumana na kĩla waweta ene nthĩ nĩmaleanile naw'o vyũ. President Ruto nthĩnĩ wa kĩkalo na ayumbe ma Kenya Kwanza State House nĩwathingĩlĩĩla nũkũtwaĩĩsya ũneeni na mũika wa Gen Z kũkonĩa ũtongoi na mĩkalĩle, maũndũ ma ũkwati na mathiĩ ma nthĩ katĩkatĩ wa syĩndũ ingĩ kĩvathũkany'o. Mĩatĩanĩo ya kũleana na Finance Bill ya 2024 yambĩĩe mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala Akenya aingĩ maisye mathayũ na maana ma angĩ matiwa na maũmĩsye mai. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Muutĩa na mũuto wa maandamano ma mũika wa Gen Z vamwe na ene nthĩ kũleana na umo, kũneenanĩw'a, kũvĩtũkĩthw'a vamwe na kwĩkĩwa saii kwa mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024 wesa ũtuma ĩtina wa savalĩ ndaasa, President William Ruto etĩkĩla wendi wa ene nthĩ na kwĩkyetheka mũtalatala ũũ, na mũno mũno kumanwa na kĩuutani kya maandamano ma ene nthĩ kĩla kĩnavũĩlye myakonĩ ya mbunge kwĩ ĩyoo. And listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position. Kwĩkwetheka kwa mwĩao ũũ kũimaanisya yu mbunge no ĩvutie ivengee syonthe ila yĩvanĩe kwongela nthĩnĩ wa mũtalatala mũkũũ wa kĩnandũ wa mwaka wa 2023. President William Ruto nĩwawetwa ũna ĩtina wa kwĩthĩwa kyumwa kĩvĩtu anetĩkĩlanĩte na ayumbe kũmba ũtee ivengee mbingĩ muutĩa. Ene nthĩ nĩmawetie kwa wasya mũkalĩku kana mũtalatala ũũ w'onthe mweũ nĩ mũthũku na mayĩsa ũwĩtĩkĩla. President Ruto, na ũla waneene ĩtina wa kĩkalo kya masaa kauta na ayumbe ma Kenya Kwanza, nĩwalũmĩlĩĩlya nũkũtwaĩsya kĩkalo na mũika ũũ wa Gen Z na kũwony'a ĩũlũ wa maũndũ kĩvathũkany'o yĩvo kũkony'a ũtongoi na ũũmwe, ũkwati wa nthĩ, vamwe na ũndũ wa kũthĩnĩkĩa mathiĩ ma nthĩ katĩ wa maũneenany'a angĩ kĩvathũkany'o. And I am therefore proposing that because we have gotten rid of the Finance Bill 2024, it is necessary for us to have a conversation as a nation going forward. How do we manage the affairs of the country together? How do we manage our debt situation together? How do we work on the budget with the deficits that now exist together? And as I committed last Sunday, I will be proposing an engagement with the young people of our nation, our sons and daughters, for us to listen to them. As I said on Sunday, listen to their views, listen to their proposals, their ideas, their concerns, and what they think we should do better as we go forward. Nĩwatetea mũno mũũngamo wa ayumbe make kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũũ wa kĩnandũ mbungenĩ, vala waweta silikalĩ yĩ na mĩvango kauta ya kĩmaendeeo, na ũndũ ũmwe na kwaĩlya sekta kauta sya vata kwĩsĩla ũkolany'o wa koti mweũ wa silingi bilioni 346, na yu nĩwatangaasa mamilioni ma mbesa mbajetinĩ ya ovisi wake, mũnini wake na mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ mavetangwe, na akũlya ngava ila ingĩ sya silikalĩ yĩvo mbunge, koti na silikalĩ sya mĩtiũko siatĩĩe mwolooto ũũ. I am directing for immediate further austerity measures to reduce expenditure, starting with the Office of the President, the entire presidency, and extending to the entire executive arm of government. Operational expenditure in the presidency be reduced to remove allocations for the confidential vote, reduce travel, hospitality, purchase of motor vehicles, renovations, and other expenditures. This will cover the entire presidency and also the executive arm of government. Na kwĩanana na President Ruto, no andũ thanthatũ manatiwe nĩ thayũ kumanwa na maandamano aa ma kwĩ ĩoo, na andũ ala mĩsyĩ yoo ĩkũnĩkie nĩmekũĩvwa ngalama nĩ silikalĩ. On my own behalf, and on behalf of these members and many other Kenyans, I send my condolences to the families of those who lost their loved ones in this very unfortunate manner. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwamũkonya Director General wa National Intelligence Service Noordin Haji na ikw'ũ na wanangĩko wa malĩ kavindanĩ kala mũatĩanĩo ĩla ĩkũsĩiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo ũendeeie. Aineenea kaundinĩ ya Mombasa, Rigathi nĩwaweta kana ovisi ũũ wa NIS nũnavalũkie vanene wĩa woo kwa kũleana na kũmũnenga livoti President William Ruto kũkonw'a mawoni ma ene nthĩ vala wamwenda avikĩĩe kũtia wĩa na ala onthe avutĩte mavikĩĩe kũtũngwa wĩanĩ. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa na andĩki ma maũvoo, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ director wa NIS Noordin Haji kwa kũkomeea wĩa wake na kũlea kumya livoti na ũtao ũla waĩlĩte kwĩ President William Ruto kũkonĩa mũtalatala wa ilovia wa 2024 na ũla kwĩ ũmũnthĩ President Ruto wavikĩĩa kũũvetanga. We have an organization paid by the public to give him and government such information. And that is where the problem is. We have a dysfunctional National Intelligence Service that has exposed the president, the government, and the people of Kenya. Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died. Property would not have been destroyed. Rigathi nĩwamwenda Noordin kũtiĩa wĩa nĩkwĩthĩwa nĩwavalũkya silikalĩ kwa vanene vala wamũkonĩa na ikw'ũ na wanangĩko wa malĩ na ũla ũkũsĩiwe isionĩ kĩvathũkany'o kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. And he must do the honorable thing, not just take responsibility, but resign from that office and allow the president to pick a competent director general. I want to request President William Ruto to consider, as a matter of urgency, to recall the three directors who are removed from the service and the 13 assistant directors to come and help reconstruct the service and get sanity back to the National Intelligence Service to serve the president, the government and the people of Kenya. Ĩngĩ nũkũweta kana kethĩwa mũvĩa ũũ nũnathũkũmie wĩa wayo ũndũ vaĩlĩte, nthĩ ya Kenya ndĩthĩwa ĩnakũsĩĩa wanangĩko wa malĩ na maovisi manene ma silikalĩ na ala matũmĩĩte ilovia sya ene nthĩ kwanangĩka. I want to ask our law enforcement agencies to dignify the president and I before the people of Kenya and not backtrack on the promises we made to the people of Kenya, that we shall never again use the criminal justice system to manage politics. Yesterday, Noordin Haji was trying to put up a team together to craft lies and propaganda and attribute the chaos that were in the country to leaders, I included, former President Uhuru Kenyatta and others. Yet it is very clear, and the president has admitted, that these protests were caused by the anger of the people of Kenya and their refusal of Finance Bill 2024. I want to call on the National Intelligence Service not to take us back to the dark old days of the Nyayo era, where you create propaganda and schemes to undermine leaders and those you don't agree with. Kavindanĩ kau, Rigathi nĩwaweta kana ta silikalĩ masakũiwe nĩ ene nthĩ kũmathũkũma na ĩtambya ya President Ruto kũvetanga Finance Bill nĩ wonany'o wa kana nĩmethukĩĩsye kĩĩo kya ene nthĩ. Aweta kana nĩmakũvikĩĩa kwĩtya kĩkalo na amũika nĩ kana mavikĩĩe kwĩw'ana. Had Noordin Haji done his job, we will not be where we are today. He has no capacity. He is out of the country most of the time on business trips. The country is on its own. My boss, President William Ruto, is exposed. That he has to back down and admit that he has hurt the people of Kenya. Yet this matter has been in public domain for the last 2 months. Kavindanĩ kau nĩwaweta kana ta silikalĩ nĩmakũũngamĩa mĩsyĩ ĩla yaisye endwa moo na ala mena mayũmĩsye, aimakũlya amũika kũtĩsya maandamano ala mevangĩtwe ũnĩ nĩkwĩthĩwa silikalĩ nĩyeethukĩĩsya kĩĩo kyoo. And we need to take immediate steps, as the president has guided, and I'm very happy to engage the Generation Z, and I want to call that generation to tell us whom to engage, because they are leaderless, they are tribeless, they have no organizational structure, but we would like to engage the right people. There could be a temptation among some young people around us in government to pick some friends of theirs and attempt to bring them for discussion. So I want to challenge our young people and salute them for their courage and conviction and the love for their motherland, to come up with a structure on how they can engage government in accordance with what President William Ruto has guided this afternoon. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo ya Azimio la Umoja Coalition nĩyatĩsya kũthi kotinĩ ethĩwa silikalĩ nĩkũlikĩĩla amũika ala maendeesye mũatĩanĩo. Matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka nĩmatetie kana mbee wa Akenya 200 nĩmaisye mathayũ moo yĩla mekũatĩanĩa. Kwĩanana na ĩkundi ya Kenya Commission on Human Rights, KNCHR, andũ 22 nĩmaisye mathayũ moo Ilovi, Isiolo, Mombasa na Kakamega, na angĩ 300 makwata maũmĩsye, 50 mayĩkĩwa mbĩnĩ mũatĩanĩonĩ ũũ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, ndongoi sya ũlei nĩsyaweta Akenya mbee wa 200 nĩmanaaisye mathayũ kavindanĩ ka mĩatĩanĩo ya kũleana na Finance Bill, na vala maweta kũnyamaaw'a na kũawa kwa ene nthĩ kwaendeea kavindanĩ ka maandamano, nĩmekwĩtha maivika kotinĩ. In our 61-year-old history, from all accounts, more than 200 Kenyans lost their lives while exercising their constitutional right to peaceably assemble, demonstrate, and picket. From our accounts, of the 200, 157 were killed last night by police in Githurai at the outskirts of Nairobi. These numbers are more than likely to rise up. At Parliament buildings, lives of more than 50 protesters, including a journalist and medical doctor, were cut short by the police, who were on a shoot to kill order. Further to the shock of the nation, the Cabinet Secretary for Defense issued a gazette notice deploying the military to assist the police in dealing with the unrest without approval of the National Assembly as required by the Constitution of Kenya. Fellow Kenyans, these acts have never been witnessed in our 61-year-old history, nor in decades that our forefathers struggled to obtain our independence. What Kenya, the region, Africa, and the world is witnessing on a minute-by-minute cycle is the unveiling of one dictator, William Ruto. We shall also be challenging the unlawful actions of William Ruto and his murderous regime. Kalonzo Musyoka nĩwakosoa ũneeni wa Ruto kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo wa kũweta ta ve ala makwete mbau mĩatĩanĩo ĩno nĩ kana kũlulutĩkya nthĩ. Ruto, in his purported address to the nation, failed to acknowledge the cause of the unrest that lies solely in his person. Ruto never condoled the fallen and their families and instead congratulated the brute police for killing innocent and unarmed Kenyans. This was in the same fashion he did last year, where 75 Kenyans were killed during the maandamano, and he congratulated the police for a job well done, quote unquote. This is the brutal Ruto that we warned the country about even then. In his address, Ruto attempted to suspend the Constitution of Kenya by terming the rights to protest under Article 37 as treasonous and our youth as dangerous criminals. He has gone further to declare martial law and in the process deployed the military and therefore war against his own citizens. O ĩngĩ, ũlei nĩwasukumĩĩa Mũsumbĩ William Ruto kũvetanga mũtalatala ũyũ nginya ũneenany'a ũkonetye ene nthĩ ũtwaĩw'e. We appreciate the concern of the international community, including the United Nations, that have weighed in on this crisis. They have condemned the innocent killings of the protesters whose rights are protected under our constitution. Indeed, the basic freedoms under Chapter 4, Article 11, the African Union Charter, and the Union Charter on Human Rights. They have all asked Ruto to stop the killings and dialogue with the Kenyan people. As to whether William Ruto will listen or not is actually what stands between Kenya and total disaster. It is not too late for Ruto to pull the country back from the brink by declining to assent to this oppressive Finance Bill 2024 and sending it back to Parliament for withdrawal and further engagement as demanded by Kenyans and the international community. O vamwe na ũu, President William Ruto nĩwesa kũthyũũa yĩsilya na omba nthĩ mũtalatala ũyũ w'onthe ĩtina wa mũsukumo mwingĩ kuma kwĩ ene nthĩ na ndongoi kĩvathũkany'o. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyĩ wa mwanake wa ũkũũ wa myaka 20 kwa ĩsyĩtwa Emmanuel Giggs Tata, ũla ũtiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũvikĩwa nĩ tear gas kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo mũsyĩnĩ wa Mombasa, nĩwaumanĩa vanene silikalĩ kũtũmĩa vinya kũnyaĩĩkya mĩatĩanĩo maithingĩlĩĩla vata wa kwĩthĩwa na ũneenany'a kũsiĩĩa wasyo wa ene nthĩ na kũtiwa nĩ thayũ. Paul Tata, ũla nĩwe ĩthe wa Giggs, ũla nĩ mũmanyĩw'a wa kĩmanyĩsyo kya Meru Polytechnic na ũnatũmĩtwe ndĩvi sya fees, easya kana mwana wake anaĩ stage ya ngalĩ ayenda kũthi nyũmba kĩsionĩ kya Mikindani kavindanĩ kala tear gas ĩnekiw'e yamũvikĩa na kũtuma akwatwa nĩ thĩna wa kũveva na atiwa nĩ thayũ aivikw'a sivitalĩnĩ. Angelina Musee na maũvoo. Paul Tata, na ũla nĩ ĩthe wa mũtũtiwa, nũkũweta kana nĩ wasyo mũnene kwĩ mũsyĩ woo kwa kũtiwa nĩ mwana mũnini ta ũũ na ũla maneekwatasya kũkĩlya mũsyĩ woo. Mwana ũsu andie gap. Ndyĩsĩ ĩkalindwa ya kyaũ ĩsu. Na andie gap nene mũno. Nũndũ ĩ distance yake na mwana inya nĩ nene mũno, nĩ almost 12 years. Yu distance, ndyĩsĩ nĩmĩkavaa kyaũ. Na in fact, ũũ mũnini amũtegemeaa we kũmũmenta. Aikomana na kĩkw'ũ kyake, Emmanuel Giggs Tata anaĩ na ũkũũ wa myaka 20 vala ũnasomea Meru University mwaka wa kelĩ. Ĩthe ayĩelesya kana anokĩte Mombasa ĩtina wa kũtũmwa ndĩvi ya sukulu. In fact, ĩyo anaĩ town kũu Mombasa. Nĩw'o anakomanie na mauti make. Anakũniwa na canister na asikalĩ mekĩte, lakini we ndanaĩ demonstrate, manaĩ stage. Rĩu kũlingana na ndakĩtalĩ masya anainielie tear gas mbingĩ yalinda mavũi na avalũka. Kwĩanana na mũsyĩ ũũ nĩ kana anakomanie na kĩkw'ũ kyake kavindanĩ kala ũneteelete ngalĩ sya kũthi nyũmba kwoo kavindanĩ kala tear gas ĩnekiswe na kũtuma akwatwa nĩ mathĩna ma kũveva na kũtiwa nĩ thayũ avika sivitalĩnĩ. We were at Mwembe when the police launched tear gas. They cornered the youth between Digo Road roundabout, that is Absa roundabout, up to Ken Computers. They attacked us from both sides, launching tear gas canisters where Giggs could not breathe anymore. We walked with him a few meters and he collapsed, claiming that, before he collapsed, he claimed that the tear gas had disenabled his lungs to breathe. Mũsyĩ ũũ nĩwekala silikalĩ kũmatetheesya kũthũmũsya mwana woo. Ripoti ya ndakĩtalĩ yu, family ndĩna kĩndũ. Ndĩna kĩndũ, wĩoo tũkĩtie kũmũkua ũtukũ, akĩtie ũkua, atwawa Pandia. Na atwawa Pandia, yu family ĩkala nthĩ ũmũnthĩ, nĩketha wĩse kwĩthĩa nĩtwasisya ũndũ tũtonya kwĩka, ve postmortem ĩkwendeka, ona itũ nĩtũkwenda ũmanya what exactly nĩkyo kyaũ kĩthĩiwe na mwana ũũ kĩtumie kĩtumĩa kĩete kĩkw'ũ kyake. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa namo nĩmaumanĩa vanene syĩko sya silikalĩ kũtũmĩa vinya vala maweta kana vena vata wa kwĩthĩwa na ũneenany'a kwĩtana wanangĩko wa malĩ na kwaa kwa mathayũ ma ene nthĩ. We call on thorough investigations and we want to call not just to instruments of the nation, but all key stakeholders, including the international community, all religious leaders, all of you, place your voice of consciousness. It is needed now than any other time. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ tũilekany'a na maũvoo asu make Lina Angelina Mose, twambe kwosa ũthũmũo mũnini nĩtũsyokethetye. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana withdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972 kwa ũvoo mbeange. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩyavĩtũkĩthya budget ya bilioni 14.3, vala nthĩnĩ wa budget mũvĩa wa ũiiti wavathĩĩw'a kĩmanza kya bilioni 4.8 nĩ kana kũtetheesya maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ya Masakũ. Mĩvĩa ya malelũ, kĩsomo na ũĩmi nayo nĩyavathĩĩwa ilovia mbeange nĩ kana kũtetheesya maũndũ ma maendeeo mĩvĩanĩ o ĩsu. O na ũu wĩ o vo, amemba ma mbunge nĩmaelesya kana nĩmekũatĩĩa na kũĩkĩĩthya mũvĩa wa ũtongoi kauntinĩ ya Masakũ nĩwathũkũmĩthw'a ilovia ũndũ vaĩlĩte. Nĩ livoti yake Daniel Mwongela. Ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kũvika mbee wa mbunge ĩno na kũsoma mawendekethyo ma budget ya mwaka wa 2024 nginya mwakanĩ wa 2025, kyumwanĩ kĩvĩtũku, kwĩ ũmũnthĩ amemba ma mbunge ĩno nĩmavĩtũkĩthya budget ya bilioni 14, maivathĩĩa mũvĩa wa ũiiti, kĩsomo, malelũ, kĩw'ũ, ũndũ ũmwe na ũĩmi, ilovia mbingĩ vasyaanĩw'a na mĩvĩa ĩla ĩngĩ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma Masakũ nĩmakwata maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Nĩasya mũthenya wa ũmũnthĩ, ithyĩ ta mbunge ya Masakũ nĩtetha na ĩseso ya ũvĩtũkya budget ya mwaka wa 2024-2025, ĩla tanenga department imwe ila crucial kĩpaumbele, tekĩa mbesa mbingĩ, ta department ya malelũ, nũndũ wa kwĩtha malelũ manakua mũno nĩ mbua, na twĩna malelũ, twĩna program sya ngavana sya kwĩkĩa malelũ lami. Nĩtasyoka tanenga department ya ũĩmi 798 million, nĩ kenda wĩthĩe namo nĩtwaendeea na ũtetheesya aĩmi maitũ na kũtetheesya kwaka koo kũkwata, nũndũ wa ĩla issue ya climate change. Tanenga department ya kĩw'ũ milioni 750. Na tasyoka ĩngĩ tanenga department ya kĩsomo milioni 670. Nao nĩ kenda wĩthĩe ila program sya kũnenga syana yĩia, sya kũmanenga mũsele, sya syana sya ECD, kwaka ilasi sya ECD, twĩna ĩla yĩtawa scheme of service ya alimũ. Ĩla tũũmina kũseũvya program ĩsu, wĩthĩe alimũ maitũ ma ECD namo nĩmaandĩkwa nĩ silikalĩ nesa na mongelwa mĩsaala. Nthĩ twavĩtũkĩthya budget ya mwaka wa serikali wa 24-25, na yĩ na kĩmanza kya around over 13 billion, na ila ĩkwĩtha around 4 billion syĩ mbesa sya maendeeo. Kwoou nĩtwethwa twasisya nĩ departments syĩva gavana ũkwenda kũzingatia mũno, twethĩa nĩ ũiiti, ũĩmi, malelũ, na ngalĩko ya kĩw'ũ. Na nĩtwamavathĩa mbesa nzeo wĩsĩa ĩthĩa nĩma utilize. O na ũu wĩ o vo, nĩmaelesya kana nĩmekwĩthĩwa maatĩĩe kwa vakuvĩ kwona ũndũ ilovia isu iũtũmĩwa nĩ ũkava wa ũtongoi vaa kauntinĩ ya Masakũ, na kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa Masakũ nĩwakwata maendeeo vate ndululu o na ĩmwe ĩkũtũmĩwa ũndũ vataĩlĩte. Ĩndĩ kĩla tũtonya kwasya nĩ kana ithyĩ ta mbunge nũndũ twakũna part ĩla yitũ, nĩtanengane mbesa kwĩanana na ũndũ syĩkwendekana syailyĩ. Yu mũvĩla wĩ ngalĩko ĩyo ĩngĩ ya executive, tĩkũlya mawaziri maitũ na ma chief officer namo mathũkũme na mĩtũkĩ. Budget ĩno yauploadiwe nĩ kenda yambĩĩsye kũtetheesya andũ maitũ kũtema malelũ, kũseũvya, kwaka masivitalĩ asu, wĩthĩe Masakũ kĩla vandũ, kĩla ndatĩka, vena kĩndũ kĩendee kana nthĩnĩ wa wĩa wa development, both development na ona recurrent. Nũndũ saa ingĩ taema kwĩva matakĩtalĩ, tĩthaa tananga, na ĩsu nĩ recurrent. Talea kwĩva athũkũmi maitũ, tĩthaa wĩa ũteũsonga. Kwoou tone mbesa syonthe siendee na ũtũmĩka nĩ kenda wĩthĩe andũ maitũ matetheka. Nalilya ĩ budget yĩ well balanced, nũndũ kĩla department nĩyakwata mbesa. Na kĩla ithyĩ tũkwenda kwasya ta ayumbe, nĩtũũthũkũma hand in hand na county executive nĩ kana tũ make sure kana mbesa ii nĩsya utilizewa for the intended purpose, nĩ kenda andũ maitũ kana akũni maitũ ma kula na aĩvi ma koti mone value ya ii mbesa. I'm very sure with this kind of money, we will change Machakos to the next level. I'm very sure ngawa no kũutilize mbesa ii nesa na Masakũ nĩ kũsenzya. Kwoou tĩkũlya andũ maitũ Twĩnengane nyamũ ĩtawa cooperation. Twendane na tũisupportiana nĩ kenda tũsongye Masakũ yaitũ. Yu metho melekelw'e kwa ũvonge wa ũtongoi silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ na kwĩsya ilovia ii kana nĩsiũthũkũmĩwa ũndũ vaĩlĩte na ene nthĩ ma Masakũ kũtanĩa matunda ma ũtongoi ũsu. Next order. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Silikalĩ ndĩĩsa kwĩtĩkĩla mĩatĩanĩo ya mũika ma Gen Z kũvalany'a mũuo wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya maũndũ moo ma kawaida ta tene. Aineena kĩkalonĩ kya Wanda, Deputy County Commissioner wa sub-county ya Kibwezi, Paul Khaoya, nĩwakany'a ala mena mũvango wa ũtwaĩĩsya maandamano ma kũvalany'a mũuo, kũlua nduuthĩ na kwananga malĩ ya ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi mateũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo nĩmokwosewa matambya mai ma kĩmĩao. Ken Mũlinge ena maũvoo. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, Paul Khaoya nĩwaumbũla kana nthĩ ya Kenya yĩsa kũendeea vate ũkolany'a koti wa kũendeesya maũthũkũmi kĩvathũkany'o ma silikalĩ kwa mwene nthĩ. Aiweta mũvango ta ũla ũendee wa kũvĩtũkĩthw'a kwa mũswada wa Finance Bill ũvanĩe kũtetheesya kũkwata mbau mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya mwaka ũkĩte wa mbesa wa 2024, 2025. Mnapoangalia serikali yetu inajikaza. Hii pesa inakuja hapa. Nani anajua mahali inatoka? Nani anajua? Wazazi, mnajua hii mahali hii pesa ya kujenga inatoka? Inatoka kwa serikali. Na serikali ni nani? Sasa inatoka kwetu ama? Hii, kwa hivyo, serikali iko na mipango, na hii mipango inahitaji ufadhili, na ndiposa unaona ya kwamba wakati tunaongea juu ya finance bill, tunaongea mambo mengi, tujue ya kwamba serikali haiwezi kusimama bila support ambayo inatoka kwa wananchi, si ndio? Kama tungepata njia ya kusema maombi na pesa itoke huko juu, hata ushuru haingekuwa hata moja. Lakini kwa vile ni sisi na ni sisi tunafaidika, inarudi kwetu, tafadhali tutaambiana ukweli. Kumana na Finance Bill kwĩtha yũkĩlye vyũ vingĩ na kũthothea kwanangwa kwa malĩ ya lato mũnene mbungenĩ ya Kenya na isionĩ kĩvathũkany'o, vamwe na kũtiwa nĩ thayũ kwa amwe ma ene nthĩ ala methĩĩtwe maisukumĩa kũvyaĩwa ĩtheka kwa mũswada ũũ kavindanĩ ka maandamano ma wakelĩ wa kyumwa kĩĩ. Khaoya nĩwaweta ala meũtwaĩĩsya maandamano mekũthothea ũvungũlu wa mũuo na wanangĩko wa malĩ nĩmekwosewa matambya mai ma kĩmĩao. Tunaomba utulivu. Kibwezi, ninashukuru watu wa Kibwezi. Watu wa Kibwezi ni wazuri, na wale wachache ambao wanafikiria ya kwamba kesho watafunga barabara kutoka kule BP, sijui ya kukuja wapi, tafadhali ondokea hiyo barabara. Na saa hizi ninawaomba, ondokea hiyo barabara. Sawa sawa? Tafadhali, kama unafanya picketing yako chini ya sheria, tafadhali usizuie mwingine pia kuendelea na shughuli zake. Ũneeninĩ wake, mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse, ũla ũnakũnie kula ya yĩĩ kũvĩtũkĩthya mũswada ũsu, nĩwaweta aneekie kĩĩ kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata maendeeo vamwe na mĩlatĩ mĩnene kuma kũla kwĩ silikalĩ ya Kenya. Naasya ĩ, eka nthũkũme na mũsumbĩ, nĩ kenda myaka yakwa 5 Kĩbwezi kyakwa wĩthĩe kĩna tofauti. Ĩsĩ kana nĩmũmbelewa? Na natangaasa ngana ngathũkũma na ũ? Na mũsumbĩ. Yu mũsumbĩ ũyũ ngũthũkũma nake, kula yake ĩnaĩ ya yes. Andũ ala manakũnie no nĩ ma ũpinzani, na nyie ndi wa ũpinzani. E mũndũ wa mbaĩ ya Kĩtutu nĩwendaa mbaĩnĩ ya Aombe? Aiye, nenda mũmbelesye nesa. Nyie ndi wa silikalĩ. Nyie nĩ wa kyaũ? Na nĩmwĩsĩ nĩ mũndũ mũmũti. Yu mũnendaa nĩthi mbaĩnĩ, onethĩwa nĩ mbaĩ ya mbaa mama ya Aombe ĩ, ngeke ata? Kana ti w'o ĩndĩ? Nĩ mbaĩ yitũ ĩsu. Onethĩwa nĩyo mbaĩ ya mama ũla wanzyaie ĩ, nĩnaĩle nĩ ũthi kw'o. Na ndivithaa, nyie nĩ na Ruto, nũndũ nĩwe mũsumbĩ wa Kenya. Na ndi na Ruto nũndũ wakwa, nĩ na Ruto nũndũ wenyu. Nũndũ nĩwe ũkuĩte kyaũ? Kyondo kĩla kĩna syĩndũ. Na inyw'ĩ mwandavisye tene, o ĩla mwanzyaie vaa Kĩkũmbũlyũ, mwambĩa ũla walika wĩĩ nĩwe ũtw'ĩkaa kyaũ? Amũika ma Gen Z mavanĩĩe kũsyokethya maandamanonĩ aa wakana ũkũendeea kũleana na mawendekethyo onthe ma mũswada ũũ wa Finance Bill, vala mbunge yamina kũnengana lĩngĩlĩa kwa ita sya Kenya kũtũmĩka kũsiĩĩa nduuthĩ mbeange sya maandamano aa. Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Kĩtuo kya mĩao Kitui vamwe na atongoi kĩvathũkany'o nĩmenda Mũsumbĩ William Ruto kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ mbee wa kwosa ĩtambya yonthe ĩũlũ wa mũtalatala wa Finance Bill ũla ũtumĩte nthĩ ya Kenya yĩthĩwa na mĩatĩanĩo katĩ wa amũika. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana vena mbanga nene ĩla silikalĩ ĩte kũneenea na wasya ũmwe na ene nthĩ, na ndongoi nĩsyaĩlĩte kũkony'a ene nthĩ maũndũnĩ onthe mekũtwaĩĩsya kwĩvo kũseũvw'a kwa mũtalatala wa kĩlovia nĩ kana mwene nthĩ kũnengane mawoni make vamwe na kũkwata ĩvuso ya ũneenanĩsya kĩla kĩ nthĩnĩ wa Finance Bill nĩ kenda kũsiĩĩa mĩisyo ta ĩla ĩkũsĩĩwe vaa nthĩ ya Kenya. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kũlea kwĩkĩa saii mũtalatala wa Finance Bill wa mwaka wa 2024, 2025 kumana na mĩkũlyo ĩlĩ ya mĩatĩanĩo ya Kenya maileana naw'o, atongoi na kĩtuo kya sheria kuma vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmaweta kana ve na vata Mũsumbĩ William Ruto na ndongoi ila ingĩ kwosa ĩtambya ta yĩu na kwĩthukĩĩsya ene nthĩ vate kũsukumĩa maũndũ na kĩthũi. Kaũ ũla wĩthĩĩwe na andũ aingĩ masya mathayũ, o na kwomĩa, o na ma silikalĩ maumĩa ũkw'o, na kwekwa ngarama nene, no ũndũ ũtonya kũsũĩwa, nũndũ silikalĩ ĩna intelligence, ĩna ũmanyi, na ĩna maafisa maanu ma kũtosha kũsũĩa mbanga na kũsũĩa maũndũ mana. Nĩ ũseo ũkethĩwa nĩwasũĩa ũtanamba kwĩka, kana ũndũ ũsu ndũneka nesa, nũndũ ta isyo andũ maitũ, na ngarama nĩlikile, nũndũ ngarama ĩla yamina ũlika, yalika andũ ma Kenya no ithyĩ yatũkwata. Kwoou ũndũ ta ũũ nwaĩle kũsũĩwa ũkesa kwĩthĩa ndũnesa kumĩla ĩngĩ, kana ndũnethĩwa vw'anu ĩvinda ĩngĩ yũkĩte. Kĩndũ kĩu kĩtawa Finance Bill, nĩtwĩtĩkĩlaa kana ambunge maitũ nĩmaĩle ũtwakilisha katika mbunge, na mena right ya ũkũna kura kũlingana na ũndũ mo ene maĩle ũkũna. Kũkũna kura nĩ right ya mbunge, na no mpaka ngalĩko ĩmwe ĩvĩte ĩngĩ ĩvalũke. Ĩndĩ ĩkũnwa kura no ũseo ũkethĩa andũ aa nĩmethukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ, mamanye mwene nthĩ aasya ata. Ĩngĩ nĩmenda silikalĩ ĩitwaĩĩsya maũndũ ta aya kwosa ĩvuso ya kũkony'a ene nthĩ, kũsiĩĩa syĩko ta ila ikũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya sya kwasya mathayũ, malĩ na kũtia ene nthĩ aingĩ na maũmĩsye mai. Mekete mũtalatala kana maete o kĩndũ kĩtonya kwĩthĩa kĩkyũmĩsya ene nthĩ, o ta famĩlĩ syoo na ala angĩ, kana meka o ũndũ ĩthĩe we ũndũ ũũ nũvaiti ĩ silikalĩ, lakini ndwĩvaiti mwene nthĩ, kana o maũndũ amwe anini ma silikalĩ mavaitĩke nemo. Katika ũkũni wa kura itanamba kũkũnwa, kana o syĩkũnwa, wasya wa mwene nthĩ mũno nwaĩle kwĩthukĩĩw'a, na makyenda ũsisye mwene nthĩ ateta nũndũ wa kyaũ. Nĩ manakwatie mbau finance bill ĩĩ, no nasye kana manekaa ũu based on their own selfish interests. Selfish interests. Nũndũ wavindĩĩsya Mũkamba thĩna ũla wĩ naw'o wĩ address katika finance bill. Thĩna ũla twĩ naw'o ta Akamba wĩ address katika finance bill. O na wĩ o vo, menda atongoi ala manyuvĩtwe nĩ ene nthĩ kũmatetea matanamba kũtw'a sila kwĩthukĩĩsya ene nthĩ vala maweta kana mũtalatala ũũ ndwĩ na kĩeleelo kya kũkĩlya ene nthĩ ma Kenya, ĩndĩ wĩvanĩĩte kũmavinyĩĩa kĩũkwati. Na ala manetĩkĩlanile na mũswada ũsu, manetĩkĩlaa ũu nĩ kana tuma support party leaders moo. Na nĩngũtũngĩa mũvea kyama kĩla, syama sya Ũkambanĩ, ala manaisye nĩtũleana na mũswada ũsu. Asu nĩtũmakwata moko, nũndũ nĩmo mesĩ thĩna ũla twĩ naw'o ta Akamba. Thĩna wa Mũkamba nĩ mũnene sana, tũtiĩtwe ĩtina sana, na kũtiwa ku ĩtina kwĩ addressiwa katika finance bill ĩĩ. Thĩna ũla wa Mũkamba twĩ naw'o nĩ mũnene. Nĩtũkwenda mawĩa Ũkambanĩ, nĩtũkwenda factories, nĩtũkwenda kĩw'ũ. All those are not addressed. Issues isu isi addressed katika finance bill. Finance bill ĩla abunge maĩle ũkwata moko nĩ finance bill ĩla yũkĩte Ũkambanĩ, ĩkethĩa na public participation, twakũlw'a ithyĩ ta community twenda kyaũ. Yu menda silikalĩ vamwe na ndongoi nyuve maũndũnĩ onthe ma ũthũkũmi wa mwene nthĩ, kũnenge mwene nthĩ ĩvuso ya kũnengane mawoni make, no kana kũsiĩĩa nduuthĩ kana ithokoo ta ila ikũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũla mũsyĩ wa kuma ũtũinĩ wa Ũthinĩ kũya Kangundo wĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo sya itheka nũendee ũsyokea wĩw'ano kwĩsĩla kwĩ mũkwatanĩthya wa makoani kana court mediator kũya Kangundo, Rose Mũsembi. Mũsyĩ ũũ twĩ matukũ 10 mwainĩ wa mbee mwakanĩ mũvĩtu nĩwaaisye syana itatũ kavindanĩ kala nyũmba ila syakomete yakwatie mwaki kumana na maũndũ ala mawetawa ta ngusanĩsyo sya kĩtheka na kĩĩ kũete kũemanwa katĩ wa atũi na andũ ma mũsyĩ. Yu Richard Mũsyoki nĩwathana kũkwatana na Anna Wandi na kũmũmanthĩa vandũ vangĩ va kwaka nyũmba na kwambĩlĩĩlya mawĩkalo na andũ make kwa mũuo. Boni Mũtisye na maũvoo. Kwĩanana na mũkwatanĩthya wa makoani, Rose elesya kana ti ũndũ wĩna ĩvinda yololo kwĩthĩwa aa onthe meemanĩtwe, na vendee na ũkusanĩw'a ngusanĩsyo na kĩmena kingĩ katĩ woo, o na kwĩthĩwa mavikĩie wĩw'ano. Hii kesi ilikuwa court one, na yeye mwenyewe akaipeana. kwa mediation. Hawa watu vile umewasikia, wamekuwa na trauma. Richard aliangalia wajukuu wakichomeka, na hiyo sio kitu rahisi. Nimechanganya mediation pamoja na counseling. Hawakuwa wanaonana macho kwa macho, lakini thanks to mediation, kwa vile kile mtu alikaa kwa mediation, kila mtu anaongea roho yake yote na anaona anasikizwa, na hiyo kwanza inawafanya wapone. Kwa hivyo nimekuwa na several sessions na wao, na ukiwasikiza juu ya ile experience walipata, kila mtu anamshuku yule mwingine. Mũtumĩa Richard na ũla esũkũũe make mavĩviw'e nĩ ene nthĩ ala maĩ na woo, aelesya kana nĩ kĩndũ kĩla kyamũkũnie ngoo yake vamwe na mũsyĩ wake, na yu nĩwĩtĩkĩlĩte kũekea na kũnengeanĩwa ndi vandũ va kwĩkala ũtee wa kĩsio kĩĩ kĩna ngusanĩsyo kana vaasa na mawĩthyũlũlũko ma ala angĩ. Tarehe 10 January 2023, boma yangu ilichomwa na watu, na in the process nikapoteza wajukuu watatu. Nilifuatilia baadaye nijue ni kitu gani kilikuwa kimefanya hiyo kitendo kifanyike, na nikakuta kuko na watu walikuwa wanasema niko na mali ya mtu, walikuwa wanamsaidia wanipokonye wampatie. Nimetoa sehemu ya shamba, na shida ile ilikuwa hapa, nimemaliza. That's all. Now, the purpose of today's meeting was to get a piece, a parcel from the land of Mulili, of which now, when you get the size, it will be for the purposes of valuation. We get the value of that land, we know it's how much we are going to compensate Wandi with, and after compensation, we get a similar value of land somewhere else, and Wandi and his children move from here to that other piece of land. So nobody is allowed to build here or do farming here at the moment. The status quo remains. We, hapa ikina mũndũ. Tulipoongea, tuliona hata ni vizuri tu watu wakipata value ya hapa, wa relocate. Hiyo ilikuwa suggestion ya Anne Wandi mwenyewe pia. Hayuko tayari kukaa hapa juu kuna animosity. Kwa hivyo, sio ati amefosiwa kutoka. Hata yeye mwenyewe hataki kukaa mahali ambako anaona kuna tashwishi. Ngwatanĩthya ũyũ wa makoani nĩwaweta kana nũkũmantha nzĩa syonthe sya kwaĩlya mũvango ũyũ wa kwakĩa Anne Wandi na ĩvinda ĩkuvĩ ĩla ĩtonyeka. O ta ũu, aendekethya ala matonya kwĩthĩwa na wendi wa kũmũtetheesya nthĩnĩ wa mwako mweũ malikĩle na kũmũnengeleelya ũtethyo. Kwa vile hata Richard mwenyewe ameridhika, alikuwa roho yake ikiwa mbaya sana, hawakuwa wanaonana, as I have said. Lakini kwa vile tumekaribiana, yeye na Wandi wakaongea, kila mtu akaona the point of view ya kila mwingine, which happens in mediation. We thank God. Leo Wandi amepata land, lakini as we have agreed before, because of our security na peace in the community, the relocation will be done to the land she has chosen herself, where she will be peaceful. We believe we are going to look at the options which they can have of getting the money sooner than later. If it can even happen next month, we are good to go. The land is already there. It has been spotted where they are supposed to go. If we can also get people who can help out, we would appreciate. Because as you can see, they are all starting from the scratch. Wandi has no house as we talk. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ saa 4:15, mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na Sharon Ndinda nĩwe ũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mũvea wĩ mwanya kwaku nĩkwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.